Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah dari lima Latifatur Rabbaniyah. Nah, jadi di sini seseorang yang sudah mengamaliyahkan, melatih atau memperjalani daripada lima Latifatur Rabbaniyah nang ada di dalam diri kita tadi, yaitu dengan beserta dengan amaliyahnya, yaitu ada lima hikmahnya. Ada banyak, bermacam-macam hikmahnya. Hikmah dari selesai mengamalkan lima Latifatur Rabbaniyah antara lain, satu, menambah istiqamah hati serta menambah pengenalan yang sempurna kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi salah satunya yaitu napa, kita kuat lawan Allah dalam hal sesuatu menyandarkan apa nang kita kerjakan tadi. Jadi dalam kita napa nang kita gawi itu selalu banyak teringat dengan Allah dalam syuhudnya tadi, dalam pikirannya, dalam hayalannya, dan pandangannya. Itu salah satunya. Kenapa? Karena hati kita sudah terlatih daripada Latifatur Rabbaniyah nang ada di dalam hati kita tadi, lapisan-lapisannya itu. Nang kedua, menambah dan memperkuat ketauhidan serta menyempurnakan keyakinan kepada Allah. Nah, ini nang kedua. Pingkutan kita, pegangan kita, pemasrahan diri kita, tawakal kita lawan Allah Ta'ala magin kuat. Nah, magin bertambah keyakinan. Kenapa? Karena hal sesuatu dari nang halus sampai nang besar dalam hal perjalanan hidup kita tadi, karena kita rancak sudah menyandarkan dengan Allah, maka Allah lihatkan hal sesuatu itu tadi dengan kita tadi. Artinya sirul akbar, sir nang besar. Nah, apa nang dilihatakan? Hal sesuatu nang bisa kada mungkin jadi mungkin. Nah, itu tuh. Nah, ini kadada betantu apa lalakian nang dapat nang kaitu atau bibinian, nang iyanya siapa nang maamaliyahkan, siapa nang malatih dan nang menjalani itu nang dapat. Nah, bisa capat, bisa talambat, itu aja. Tergantung pelatihan dirinya tadi tih untuk hudur dengan Allah hatinya. Nah, nang ketiga, membuka hijab atau dinding ma'rifah antara hamba dengan Tuhan. Nah, itu sudah jelas itu tadi tih. Artinya, hal sesuatu nang dalam pandangannya ini sudah terbuka dengan Allah. Tapi dibukakan Allah Ta'ala nang lebih lagi daripada itu, nang sampai lebih halusnya lagi. Nah, itu terlihat. Nah, tuh, magin betarang ja kita tadi pandangan kita kepada Allah dalam hal sesuatu. Nah, itu. Jadi kita kada tatipu daya lawan nang ada nang pada pandangan nang zahir. Nah, lalu napa, hati kita tatap tanang tadi teh. Nah, nang keempat, membuka penglihatan batin atas tipu daya syaitan dan hawa nafsu. Nah, orang maamaliakan daripada Latifatur Rabbaniyah ini, hatinya selalu hudur dengan Allah, hadir dengan Allah dalam tiap hal tadi, itu nafsunya tajaga. Kada mau nafsu tadi, caka bahasa kita tuh beringas atau kada kawa dikendaliakan. Nah, kenapa? Karena datangnya nafsu tadi itu dari hati jua. Kalau hatinya itu terkait dengan Allah, dengan syiar Allah, dan selalu ingat dengan Allah, maka nafsu nang ada di dalam diri kita tadi itu terdinding dengan syiar nang ada kita dengan Allah Ta'ala. Nah, jadi di situ tadi nafsu kada kawa sakahandak kaitu tuh. Tapi bila kitanya lupa, hanyar nafsu tadi nang menguasai. Nya dua haja di dalam hati kita tuh. Allah atau diri kita. Nah, nya nang jadi raja di dalam diri kita ni dua. Nah, kitanya atau nang dari Allahnya. Bila nang dari Allahnya, kitanya tenggelam. Nah, kitanya tenggelam. Tapi bila nang dari kitanya, nang dari Allahnya hilang. Nah, itu nang disebut akuan. Nah, karena nafsu tadi itu bagian nang nyata daripada diri kitanya itu tah. Nah, ini kan sudah ulun jelasakan nafsu itu siapa. Sudah semalam. Jadi kada panjang libar ulun menjelasakan nafsu. Nah, bahwasanya nafsu itu siapa? Yaitu kada lain diri kitanya. Siapa urangnya? Yaitu pangrasa. Nah, tapi bila inya kembali kepada Allah, tenggelamlah dirinya tadi. Maka nampaklah hal sesuatu semuanya tadi dari Allah. Baik dari af'alnya, sifatnya, asmanya, dan zatnya. Kaitu tuh, atau sirnya. Nah, ini hikmahnya tuh lah. Nang kalima, melemahkan keinginan hawa nafsu yang menjerumuskan. Nah, ini bakaitnya. Jadi bila urang bakait sudah dengan Allah, hatinya selalu hadir, itu lemah nafsunya tadi teh. Akuannya mulai menghilang. Nah, nang keenam, mengurangkan kesenangan terhadap dunia yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Jangankan itu, bila kita tuh selalu hadir dengan Allah, hati kita tadi hadir aja terus lawan Allah, zikir aja. Nah, selalu menggenang lawan Allah, lawan Rasulullah. Dunia nini pian biar duit bagudang, yaitu asa kada rami, asa kada nyaman. Biar pian bawa tuh ka tampat nang rami, bahasanya nih. Nah, ka tampat nang rami, ibaratnya nang supaya nang hati kita nih rami, tapi hati kita hudah lawan Allah, lawan Rasulullah, yaitu kada rami. Napa nang dipikiran? Ih, asa kada nyaman dunia nih. Itu tuh anunya. Asa kada rami dunia tuh. Nah, tapi bila inya manyaurangan, nang inya asik dengan Allah Ta'ala, bah, kada ingat lagi di jam waktunya. Nah, inya babalik kaitu. Nah, musti babalik kaitu tadi teh. Tapi bila sudah maginnya batambah hatinya hadir dengan Allah, tambah lagi. Waktu saurangan kah, waktu nang rami kah, di tampat nang karamian kah, atau di tampat nang biasa haja kah, di rumah kah, hati tadi titi asa handak, caka bahasanya tuh antara hidup lawan mati aja lagi nang mamisahakan lawan Allah Ta'ala. Nah, itu tuh anunya. Nah, mun kaya itu ngarannya kada semangat lagi ja hidup. Kada semangat lagi ja hidup nitu tadi. Nah, iya dari situ tadi kaina rasap diri tadi. Lalu nang diingat Allah sampai di situ timbul fana fillah. Nah, jangan satup di situ, itu hanyar pambuka asrar rabbaniyah. Artinya, pintu rahasia Allah dengan hambanya sudah tabuka. Nah, tinggal masuknya. Nah, ini nang parlu bimbingan dari guru. Nah, itu tah. Bila sudah nang kaya itu, ini nang parlu bimbingan dari guru. Nah, bila kada dibimbing dari guru, nah, iya jadi majazub ngarannya. Nah, kanapa karamian di situ aja? Nah, itu. Kaya kakanak malihat pamiran, dibawai bulik bisa kada hakun. Amunnya tulak saurangan, iya nang sampai tuntung baganah. Nah, itu tah. Nah, jadi mun kadada nang mamingkuti, kada kawa buliknya. Nah, ini nang parlu ada bimbingan tuh. Bila sudah nang kaya itu tuh ada bimbingan guru tuh. Nah, bila kadada nang mambimbing, iya nang salajur. Napanya? Jadi majazub. Kada tahu lagi di urusan dunia. Nah, asik inya saurangan aja, nah nini nang camuh. Kenapa kaluarga ulun? Kenapa anak ulun? Kenapa laki ulun atau bini ulun? Nah, iya nini. Nah, amun jalannya bujur, amun jalannya kada pas pulang nih, bacampur baur lawan nang bangsa nang lain. Nah, ini bahaya. Nih, mangajinya napa? Cabut-cabutan. Nah, lalu kadada bimbingan. Timbul tabuka itu asik lawan ada bisikan. Masuk napa? Pas jin. Nah, ini nang kacau lagi. Nah, makanya kada kawa sembarangan mangaji ini tuh. Jadi supaya paham kaya itu tah. Nang katujuh, memperoleh kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan menampakkan wujud Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sebenarnya. Maksudnya, hal sesuatu daripada nang alam semesta dan ciptaannya dan seisinya ini nampaklah kada lepas daripada af'al dan kudrat iradat sifat Allah dan asma Allah dan sirnya tadi. Nah, kada tahijab lagi inya. Jadi di situ pandangannya tapandang sudah di situ daripada nang ampat macam, yaitu napa? Sir Allah, asma Allah, sifatullah, dan af'al Allah dalam hal sesuatu tadi, zahiran wa batinan tadi, zahir batin. Walaupun nang dipandangnya apakah? HP kah nang dipandang? Nah, tapandang anak kah? Tapandang kabun kah? Tapandang di gawian kah? Di kandaraan kah? Laginya. Nah, sampai-sampai urang basuara tu malihat nasihat urang tadi, nang dilihatnya tadi napa? Allah nang manasihati atau Rasulullah di situ tuh. Bukan pulan bin pulan. Nah, itu daripada nang sudah rasap mulai sudah suhudnya itu tadi teteh. Nah. Nah, itu kaifiatnya. Masih banyak lagi kaifiatnya itu tadi. Tapi kena ada di sini nang lebih mendalam untuk kaifiatnya tadi daripada Latifatur Rabbaniyah. Nah, nang supaya pian untuk orang nang berumah tangga, bakaluarga, itu tanyaman masalah urusan dunia lawan masalah akhirat. Nah, entah. Mudahan sampai waktunya di situ tuh. Lah. Nah, kawa manjelasakan kaya itu tuh. Nyana nyaman tuh dunianya dapat, akhiratnya dapat. Nah. Biqalbin fadzkurillaha khafiyan anil khalqi bila harfin wa qala. Wa hadza dzikru afdalu kulli dzikrin. Bihadza qad jara qaulu rijali. Ingatlah Allah dengan hati. Siapa pun tidak mendengar dari makhluk dan juga tidak mengucapkan huruf perkataan, dan ini zikir hati seafdal-afdal zikir. Nah, jadi dari syair di sini, biqalbin fadzkurillah khafiyan anil khalqi bila harfin wa qala, wa hadza dzikru afdalu kulli dzikrin, bihadza qad jara qaulu rijal. Ingat Allah dengan hati. Nah, siapa pun tidak mendengar dari makhluk dan juga tidak mengucapkan huruf dan perkataan. Dan ini zikir hati seafdal-afdal zikir. Nah, di situ hati pian sudah hudur dengan Allah. Nah, terus pikiran pian sudah syuhudnya, nang dipikirakan hanya Allah. Pandangannya tuh, dalam tiap hal gawian, dua dapat sudah. Nah, terus lagi pian benapas kada lapas pada hu Allah. Nanti tiga buting jadi di pikiran dapat, di pandangan nih. Nah, hati hadir. Nah, napas pian hu Allah. Kawa tiga buting nitu, alhamdulillah. Nah, kenapa? Karena fungsi daripada tubuh tadi, yaitu tiada lapas daripada nang tiga macam tadi. Utak, hati, napas. Bila itu diisi dengan zikrullah, seluruh batang tubuh pian tadi, yaitu mengandung sirnya Allah. Artinya, sirnya Allah Ta'ala tadi hidup. Bahasa kita kada mati lampunya. Nah, lalu taarah kehidupan tadi. Itu tuh. Nah, mak lapahnya aja. Mana zikirnya hu Allah. Makanya kan semalam dijelasakan tunggal butingan zikir hu. Kena hati. Kena napa? Syuhud. Nah, mbah nitu gabung ketiganya. Kaita tah. Nah. Dan dengan zikir hati kebanyakan dilakukan para wali-wali Allah. Nah, jadi ilmu daripada wali-wali Allah itu kebanyakannya zikir hati tadi teh. Apa zikir hati tadi? Musyahadah, napas, lawan hati hudur. Nah, itu tah. Nah, hati hadir. Nah, entah. Syekh Bahauddin Naqsabandi rahimahullah mengatakan, untuk mengisi napas yang keluar masuk agar ada manfaatnya dan hikmahnya, ujar sidin nih. Lianna kulla nafsin yadkhulu wa yakhruju bil huduri fahuwa hayyun mausulun billah, wa kullu nafsin yadkhulu wa yakhruju bil ghaflati fahuwa mayyitun maqtu'un anillah. Artinya, setiap napas yang keluar masuk dengan zikir kepada Allah, napas kita nih setiap nang masuk zikir kepada Allah, itu hidup ruhnya. Ruhnya hidup. Nah, dan kembali ruhnya sampai ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dan setiap napas yang keluar masuk kosong, kadada berzikir nih, dari zikir kepada Allah, di ruhnya hampa dan putus hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi sia-sia. Nih, contoh. Nah, pian kada minum sehari semalaman, tahanlah? Hah? Kada tahan ya lo guru lah. Kada makan sehari semalam tahan lah. Nah, tahan aja puasa, puasa sehari aja, kada sehari semalaman. Nah, minum dulu guru. Bila kada makan sehari semalaman lawan yang minum, napa pahamannya? Nah, lunyut awak. Nah, maulah begawi, membukakan pikiran kita tah. Lunyut begawi. Oh, lakasi gini umpamanya nih. Tuh, bangkut. Nah, berisihi pahumaan atau kabun umpama nih. Lakasi tulak. Tuh si anu begawian. Nah, bangkut samin. Parut lapar. Napa? Kada makan pulang. Inggih kena, kawa ai kena satumat lagi nah. Ih, tatap balingkun, nada handak guring ja. Napa? Parut kalaparan. An, tu zahir. Bila kosong, tapi kaitu jua bila ruhaniah kitanya. Nah, nang gawian tu cagar gasan tubuh inya, gasan makan, diupah pulang, parutnya lapar, kada kawa inya. Kada kawa bagarak inya, lucut awak. Nah, urang puasa tuh badagangan, cakawa kada badagang. Iyalah. Urang puasa tuh bausaha, cakawa waktu puasa kada handak bausaha. Bagana aja. Daripada napa? Saking liutnya lawan kulernya. Kanapa? Parut kosong. Kaitu jua bila ruhaniah kita, ruhaniah kita nih kosong, kayapa handak taarah lawan Allah? Kaitu tah. Nah, iya nang pikiran camuh, pusang, sangkal, nah, bingung, ih, ragu-ragu, basangkaan buruk, macam-macam. Nah, itu nah isinya. Kanapa? Karena kada terarah. Karena ruhaniah kita kada terhubung lawan Allah Ta'ala. Itu pahamannya. Kanapa? Karena ruhaniah kita lapar. Urang lapar tuh, kalimpatan lapar. Ih, urang bapandir gin sarik. Urang bapandir sarik. Nang sawat urang tuh mau mambigal, mau marampuk, marampas urang, kalaparan. Iyalah. Nah, artinya ruhaniah kita bila inya kosong, iya nang camuh. Nah, itu jelasnya. Nah, jadi napa nang kita makani nini dua macam. Ada batang tubuh, ada roh tubuh kitanya. Kaduanya nitu harus kaduanya dimakani. Sabuting haja dimakani, camuh. Nah, itu pahamannya. Nah, jadi nyaman pian tahu sudah nitu tadi tih. Iya, nang bisa kada taarah, nang digawi, nang dituju, nang diperbuat, kadada masalah tuh bakalahi. Ih, kada nyaman jah mun kada takalahi. Nah, kada nyaman ja mun kadada musuh. Wah. Kadada nyaman ja mun kadada nang dipandir. Napa? Ruhaniah tadi kada taarah. Nah. Nah, di situ iya nang timbul syukur kadada lagi. Tawakal hilang. Sabar hilang di situ. Nah, imbah itu napa lagi? Nah, rida hilang. Ikhlas hilang jua. Nah, sampai-sampai tu pian bisi anak buah. Tuhuk anak buah ni dipercaya sudah. Nggih, disuruh menjagakan ini umpama. Nah, menjagakan napa? Gawian. Nah, yaitu tu hati. Guring kada nyaman. Busialah inya bakawan lah jar. lawan kawannya. Kawannya nini nang mambisiki, angkutnya barangku sebijian di toko. Apa habar? Kada aku guring. Maraga napa? Ruhaniyah kita taganggu. Nah, kada ingat lawan Allah nang ampun jagaakan itu tah. Nah, jadi pikiran tu pikiran jahat tarus. Nah, ini bila ruhaniyah kita kada diisi itu. Nah, kada diisi lawan zikrullah tadi. Nah, baik zikrullah tadi di lisan, di muntung kita, di amal zahir kitanya. Nah, kaya kita sambahyang, baca Quran, bahasanya basalawatan, zikir, bahasanya. Nah, nang labih khususnya nang ada di batiniah kitanya, itu tuh. Nah, supaya lebih mantapnya, jadiakan napas kitanya. Nah, sabiji untuk amaliah buhan piannya manguatakan tuh. Nah, mbah napa ja, Bib, ja tadi? Ih, nang gasan nang supaya nyaman dunia akhiratnya. Nah. Pahamlah dulu nintu. Amunnya paham nitu tadi sudah. Nah, pingkuti, gawi, ni supaya dua laki bini ni mubarakah, nyaman bacari, nyaman baamal baibadah. Nah, inya urang dua laki bini itu bahasanya tuh, ulun ulangi nih. Nang di rumah manduaakan, nang di luar bacari. Nah, nang di rumah nini sambil bagawian sambil doakan nang bacari. Artinya laki. Nah, bulik laki pulang, sudah kitanya siap. Artinya napa? Napa gawian nang di rumah, gawi secara syaraknya, napa nang digawi. Nah, ingat suhutnya lawan Allah. Sampai waktunya kaya duha, isyraq, sembahyangnya tah. Nah, sampai juhur, laki baluman datang, bila di waktu sembahyang, doaakan, mudahan rajakinya lancar. Ngitu tah. Nah, nang di luar pulang si laki kaitu jua. Nah, bila bagawi, badoa jua waktu turun, "Ya Allah, mudahan ulun dapat rajaki nini tabanyak, tanyaman urusan." Waktu turun itu sudah badoa jua. Bacari jua tujuan gasan anak bini supaya nyaman baibadah. Kaitu tah. Ini syaraknya dahulu. Nah, turun ke manakah turunnya? Nah, minta patunjuk arahannya, minta rajaki. Bila inya sadikit, berartinya napa? Doa kita tadi kurang ngarannya. Napa kurangnya? Kita minta rajakinya aja. Nah, padahal napa? Banyak lagi nang kaparluan, badoa, minta bahasa. Nah, Allah, jangan basupanan. Aku ja sudah badoa. Gitu jadi barinya saini, rajin lawan pambakal lawan RT, bila kurang mauhan datangi bahasa. Ya kalo? Kurang nini ja pian maunjuki, rajin kami urang sekian nini ja. Ini mau ha mandatangi bahasa, tapi lawan Allah Ta'ala badoa, aku sudah badoa aja tadi, kada handak lagi badoa, nini nang ngalih. Kan? Bila lawan manusia mau haja bapadah bahasa. Lawan Allah Ta'ala supan. Bukannya supan, kuler. Nah, bapadah. Nah, jangan kada bapadah, bapadah bahasa. Ada pulang Allah Ta'ala beri jalan. Kaitu tah. Nah, jadi napa? Sampai ka rumah mubarakah jadinya. Nah, ini mun manjalanakan tah hari-hari kaitu tadi, suhutnya lawan Allah, Nang laki kaitu jua, sama-sama. Jangan ni hanyar handak turun mamai laki. Nah, hanyar handak turun, nih turun tarus haja. Ih. Nah, apa-apakah jar ni. Nah, nang laki jua cucuk banar bila turun jua kada sing padahan. Nah, lalu basangkaan bini. Saku ai jar nang bini ni. Nah, ini nang ngalih ujungnya nang kadada masalah napa-napa, takalahi laluan. Datang nang saikung, ya jua ai nang ikam sangka jar. Tuyat ja urangnya ja santai di sana. Han, kalo ja bulik bamamai bakalahi. Maraga napa ti? Maraganya di dalam kusung. Itu tadi tagawi luarnya, dalamnya kada ingat lawan Allah. Nah, itu tah. Nah. Padahal napa? Masalahnya sepele ja. Nah, gara-gara ruhaniah kita kada tahubung lawan Allah. Nah, datang pulang laki tadi tih. Nah, bawa rajaki dikitnya, urang banyak. Wah, ngini pulang. Ini bila nang kada ingat lawan Allah Ta'ala, kada ingat bersyukur tah. Nah, dicariakan sudah. Turun sariki. Datang pulang bawa sariki pulang. Nah, ini nang ngalih. Nah, itu disyukuri. Artinya ada nang mancariakan nang liwat dari si laki tadi. Allah nang memberi kitanya. Badoa di situ. Inya bila halus bisa haja ganal. Nang ngalih ni ganal mau bahalus. Mbah datang di halus loko ganal tah. Hah? Maulah datang di ganal bahalus. Nah, patang nang tanyaman tu datang di halus baganal. Nah, entah. Nah, bausaha tuh mulai di halus kada mau mulai di ganal. Nah, tapi bila mulai di ganal bahalus, nini kiamat, bangkrut. Nah, jadi syukuri haja, insya Allah mubarakah. Itu tah. Nah, bitu pulang di bintang nitu, jangan jua pulang si laki. Nah, tadi kan si bini nih. Supaya sama-sama nih dapat. Kena ulun barat sebelah. Nah, napa habar? Mantang iih haja bini, jangan jua kita jua sakahandak kitanya. Nah, bini badoa, apa nang digawinya, digawinya sudah. Jangan jua sakahandak kitanya. Ih, sakahandak kitanya tadi tih. Bajalan wara, bacari kada. Bakawan wara, bacari kada. Nah, bagana wara haja. Bacari kada, nang dilihat banyak haja lagi di rumah, kena ja gin, jarnya. Nah, ini nang ngarannya, kayapa doa tadi handak sampai, handak hawasil, handak berhasil, nah kaya urang jua. Amun nang manggawinya saparu haja. Nah, itu tah. Imbahanu, imbahanu haja, kada mau. Nah. Kada mau, musti napa harus tuntungakan dulu gawian tu. Nah, itu tah. Nah, jadi sama-sama badudua, nang laki kaitu, nang bini kaitu. Nah. Imbah pang napa dalamnya tadi tih? Dalamnya ni napa? Nah, itu sudah saraknya tadi tih lah. Nah, nang untuk dalamnya, nah ini pian, ni jaga dua laki bini nih, baduanya. Jangan bini haja, jangan laki haja. Nah, malam atau imbah sembahyang atau di gawian, nah, atau sambil pian di dalam hati, tasarah. Artinya handak badoa kaini kah? Nah, handak badoa sambil badiam kaini haja kah? Urang nang umpama bausaha di kabun. Ih, mbah mun nang kaini, malihat kawan lalu, umai ja kawan. Ih, alim bangat nitu ja. Kaluku pina mangga nang di atas tu gugur ja. Mbah kaini nah, batanai. Pohon mangga di atas. Nah. Nang bini pang pulang jua, mun imbah sembahyang, ayo kaini jua. Angkat bujur-bujur ni kada badua nah. Ih, kulir banar nah maangkat, membaca kulir jua. Kada mau kabul. Angkat bujur-bujur ni. Nah, tu. Imbah itu pulang napa? Amun inya umpama kada di waktu nitu banyak nang digawian, sambil manggawi tu sambil suhutakan tu, "Ya Allah, mudahan lakiku barajaki. Ulun ada nang parlu pang nini baluman tasampaiakan. Sampaiakan mudahan nya ada rajaki tabuka. Bila ulun manyampaiakan wahini nya baluman rajaki, kena ulun jadi masalah." Baucap, badua, minta lawan Allah Ta'ala, pian nang maulahakan jalan liwat inya. Hanya mun paham panyaman kaitu, pian nang maulahakan jalan liwat inya. Artinya Allah Ta'ala nang mambari rajaki, ja, laki tadi jalannya haja. Kaitu tah. Nah, kayapa cara badoa? Satu. Lah. Nah, ini ingatakan piannya. Ini nang ulun padahakan nu pian, nang dari pangatahuan nang ulun sudah taliti, nang ulun balajari, dan ulun jalanakan, ini nang disebut Ismul A'zam. Nah, tiga macam andaknya. Pertama, sudah tadi, hati hadir. Hati hadir. Terhubung dengan Allah Ta'ala. Artinya, zikir tadi itu jalan. Nang kadua, syaraknya terlaksana. Apa terlaksana? Nah, kaya badoa bujur-bujur. Nah, minta bujur-bujur. Tadi tadi. Sasuaiakan pulang. Dasar minta lawan Allah, hati kita pulang, artinya kada lapas maamalakan zikir tadi, hadir tadi. Jadi, zahiran wa batinan, ruhaniah tadi terhubung kepada Allah, kada taputus. Nah, itu sabuting. Nang kadua, hal sesuatu nang dipinta tadi, napa nang kita parlu, nang bujur-bujur kita parlu. Napa nang kita parlu? Amun nang sudah ada, Allah Ta'ala kada mau mambari nitu. Paling gantiakan. Artinya hurupiakan itu aja. Nah, soalnya napa? Kada handak Allah Ta'ala nyuruhakan nang balabihan, nang balabihan banar. Napa nang kita parlu itu. Nah, sasuaikah kaparluan kita? Nah, itu bahasanya. Nah, dan dalam suhud tadi sudah paham piannya, kasamuanya dari Allah. Nah, jadi biar nang pian sambat tadi di situ dalam suhud tadi, napa nang pian pinta, ngarannya apa, apa nang pian handaki, itu jadi Ismul A'zam. Karena mengandung daripada 99 asma Allah. Nah, jangan ditakuni, dahulu sudah ulun kisahakan. Mun sudah tahu dahulu mangaji, paham sudah. Pian handak minta galang. Galang masuk di asma Allah Ta'ala dari 99. Di mana? Innallaha jamilun. Ya Jamal, masuk di situ lo kailukan. Ya Ghani, masuk di situ. Tapi kata luarnya napa? Perhiasan. Jadi bahasa perhiasan masuk di kalimat ya Ghani, ya Kamal, ya Jamal, masuk di situ. Bapadah nu Allah Ta'ala, ulun handak kaya ini nih pina supaya tabagus. Ih, supaya malihat ingat nini barian pian ya Allah. Nang liwat dari laki ulun, handak ai jua kaya urang. Badu'a pian bujur-bujur. Nah, hati sudah hudur, luarnya gawi, itunya pinandu nang dipinta. Napa syuhudnya teh? Dua dah. Nang katiga, nah ini nang berat. Nang berat nih nang katiga. Nah, ulun bari contoh lah. Pian baisi kakanak hanyar lahir. Nah, ulun bukaakan pamikiran. Nah, baluman lahir kakanak, hudahlah pian siapakan? Nah, sudah kala? Nah, lahir sudah siap bajunya, pupuknya, ini itu. Balanggar berapa bulan sudah pian siapakan baju ganalnya. Artinya, kakanak tadi balum bapadah sudah disiapakan. Nah, ini intisari dari doa tadi teh. Artinya balum kita pinta, hanya tapikir sudah disiapakan oleh Allah Ta'ala gasan kita. Yakinakan itu. Nah, nang ngalih nini gawinya saparu. Ah, bila handak kabul, kabul ai, kada, kada ai. Nah, nini nang ngalih. Yakinakan itu pian. Artinya nang terlintas pian handak itu wajar, bujur sama sekali, bukan bagiringan nafsu, itu hadir. Pinta bujur-bujur. Yakinakan itu. Insya Allah hasil. Nah, dari seperti itu tadi, cara memintanya. Nah, apa cara memintanya? Pian baisi kakanak halus. Bila baisi kakanak halus, uuringisnya. Nah, uuringis kakanak. Nih, nang mama nini ratan basasanga. Oh, napa tuh? Napa galuh? Bahasanya nih, napa nak? Jangok nih, diayun bahasa kurihing. Oh, kada papa. Bemasak pulang. Uuringis pulang, carii pulang. Inya nang urang nang tahu, nang kuat kuasa, dan nang mangarti, nang bisa manolongi, musti mancarii lawan nang lamah. Ya kala, kakanak lamah lo, kada bisa napa-napa. Nah, mancarii. Janguk, kurihing, kada jadi pulang, kabul. Padahal napa? Hibak udah buritnya lawan ee. Tapi bakuriak ja sama sekali. Wah, kuriak bihimat sama sekali ini. Nah, tapasan kumpur, kada tahu lagi apa emak sakit parut kah nini nih. Noh, carii napa nih. Nggih, takamih kah apakah nih? Lapar kah apakah? Nih, oh ini. Nah, nih. Ah, baradana jangan terlalu banyak nyaring-nyaring nih. Kabul hajatnya. Hajat kakanak teh kabul. Napa? Inya kada kuat kuasa. Artinya, ya Allah, aku lamah, kada bisa mangawakan itu tadi dikabul. Jangan baparasa, oh nyaman haja kaina bila nitu anu. Udah badahulu baandak, usaha tu udah baandak. Artinya napa? Saurang da bapingkut di usaha, bukan lawan Allah. Berartinya napa? Kayapa handak kabul? Nah, jadi la haula dulu, kada mungkin ulun bisa ya Allah mun kada pian bantu, lamah tadi teh. Nah, nang kadua napa? Kaya kakanak tadi, bujur-bujur piannya minta. Manangis bujur-bujur, jangan pakai bawang. Urang kaparluan hajat, nang kayapa hajat limpat parlunya, nang bahajat bujur-bujur, andak hati pian nang kaitu bujur-bujur badua. Kada lawas nah ulun maanuakan tuh. Ih, jangan nang labih ganal banar, sasuaiakan lawan saurang. Nah, paling saminggu kabul. Saminggu paling lawas kabul. Nini jangan gawian umpamanya napa? Ih, bahasanya nih. Nah, maupah tabasan aja mintanya mutur dom, kada masuk. Disasuaiakan kaitu tuh. Nah, sesuaikan, insya Allah kabul tuh. Nah, tuh. Asal badoa bujur-bujur minta. Nah, tuh. Nang laki pang harus kaitu jua. Nah, tuh. Tapi bila nang sakadarnya, ya Allah, Allahumma atini rizqan wasi'an, nah, mubarakan. Ya Allah, ulun handak beri rezeki nang banyak, nang luas, umpama nih. Ulun handak nukar ini, parak hari raya, nak nukar ini, parak ini, kanak parlu ini, umpama. Tapi sakadar badoa. Ih, bilanya kabul sarah ai, alhamdulillah. Kada, ya ai udah, itu pang sudah. Panting badoa dahulu. Dasar sama kaya kakanak tadi, bila dijanguk napa tuh? Heh, jadinya kada jadi kuitan. Kada jadi kuitannya mambaiki. Sama ngitu tuh. Nah, mbah, bah, minta kawani wara jar nini. Cuba ja bakuriak. Ih, paniniannya yaitu abut. Habis. Subalah rumah yaitu abut. Bapala banar jar nini ja. Anak manangis kuciak-kuciak, inya tahu gawian aja. Ih, datangi tuh, kasian inya. Ih, kami ni tuhuk mandangar. Han, nang kada mandatangi kana mamai. Iyalah. Nah, apa habar? Nah. Sama tuh bila bahimat nang kaitu. Ih, malaikat nang urusan mambari rajaki ini nih, nang urusan nang tugas mangabulakan ini nih, datang nang lain. Ikam tu kada mandangar kah? Tu bahimat tu badua. Ih, sawat aku ni disuruh mandatangi ikam, itu tu nang bahimat kada mandangar kan tu. Kana mamai malaikat saikungnya. Nah, tu bahasanya tuh. Nih, bujur jua kah jar itu kahandak kita. Nah, supaya tabuka haja pamikirannya kaitu tuh. Nah, tapi memang dasar bujurnya kaitu tuh. Gawi ja pian. Mudah-mudahan pian dapat dan kawa maamalakan. Nah, zikir hu masuk Allah. Kaluar hu, artinya Dia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang sebenarnya. Nah, jadinya hu Allah nitu. Jadi tahubung kitanya ruhaniyahnya dengan Allah, karena ruhaniyah itu bagian dari rasa, yaitu bagian daripada sirrullah, jasad palaksananya. Kaitu tah. Nah, jadi mudah-mudahan kita kawa maamaliakan.